Ac yna, bore di Mercher, paned y sgwrs yn hir ian, a bydd cyfle i ddechrau astudio llyfr Joel gyda'r gilydd. Ac yna, nos iau, bydd Wyn yn trafod Emyr ar Zoom, felly cofiwch am hynny am 8 o'r gloch, ac yna'r clybiau fel arfer dydd Gwener. Yna ambell i beth ychwanegol, bwriad gyda ni, mae'n gyfnod y cynheuaf, ddim yn rhywbeth, ni'n meddwl amdano falle'n aml iawn mewn dinas, ond mae'n gyfnod diolchgarwch a o'n i'n meddwl bod yn gyfle da ni gofio am hynny ac i wneud hynny ni yn mynd i ymuno mewn banc bwyd. Mae Eglwys Emmanuel yn gyfalfa yn casglu ar gyfer banc bwyd ac yn dosbarthu'r bwyd hynny. Dwi'n mynd siŵr pan mae'r aml, yn mis dwi'n meddwl, ond bwriad ni yw bod ni'n casglu bwyd ar gyfer y banc bwyd hynny. Bydd yna restr o fwydydd gwahanol ar gael, mewn i ddosbarthu'r restr yna yn ystod wythnos ar e-bost ac ar y WhatsApp, felly edrychwch mas am hynny. Yna casglu'r y mis, gyfer mis Hydref, roedd waith Undebeg Trogol a UCCF, felly cofiwch am hynny hefyd. Ac yna, jyst blaen rybydd am gwyl y goleuni sy'n digwydd ar ddiwedd y mis, oedd Lois yn sôn am wythnos diwethaf yn meddwl, ac yna eto eich atgoffa chi am cwrddilodau ar ddydd Sadwrn yn 11 o Dachwyr. Eto, os chi ddim yn gallu bod yn bresennol, yna rhowch wybod i un o'r uniried o flaen llaw. Yn credu mai dyna'r coeddiadau, neu ni droi at ddiw mewn gweithlu. A drwy ddiw, ni yn diolch i ti am dyddaioni di tuag ato ni. Ni'n diolch i ti, bore yn barod bod ni wedi profi dy ras cyffredinol di. Ni'n diolch i ti am fore braf i'w fwynhau. Ac yn ymwybodol bod pob beth ni'n derbyn yn dod o ddiwrthod ti. A diolch i ti felly am y cyfle sydd gyda ni bore yna i ddod o'r flaen di, i ddod i'th addoli di. Ac arglwydd, ni'n gweddio o bore yma, bydden ni trwy dy ysbryd di, trwy'r gwirionedd i ni glywed, yn cael yn newid, bydden ni'n ymwybodol dy fod ti dy hun yn siarad gyda ni. Y Duw byw, y Duw tragwyddol, y Duw sy'n arglwyddiaethu dros bob peth, yn siarad yn bersonol gyda ni. Arglwydd, ni'n ymwybodol bod ni'n byw mewn byd o bechod. Bod ni wedi clywed dros y dyddie diwethaf eto am rhyfeloedd. Ond ni'n gwybod yn ein profiad ni bod ni'n profi siom a galar a salwch a colled. Yr holl beth yma, rhan o'n profiadau bob dydd, ac eto arglwydd ni'n gweddio. Heddi, bydden ni yn profi yn nghanol y pethau hyn, yn nghanol falle brwydrau pensonol gyda'r ffechod. Bydden ni'n profi dy lawenydd di. Bydden ni'n profi dy ras di yn wir. Bydden ni ddim yn unig yn gallu cytuno bore yma ar y gwirioneddau ni'n clywed, ond wrth glywed. Bydde ti gweithio arno ni fel bod ni'n profi mai da yw yr arglwydd, bod ni'n profi dy lawenydd di. A bydde hynny gogoniant i dy fab Iesu Grist ac yn fendith i ni. Amen. Amen. Diolch Rodri. Ni'n mynd i barhau i addoli trwy ganu dyn gilydd. Ni'n mynd i ganu am yr arglwydd Iesu. Ac yr hyn mae e wedi wneud drosto ni. Rhif 47 yn yr atodiad. Pwy yw hwn? Yng Gethsemane, sydd â'i bryder ef mor fawr. Trist hyd angau yw ei enaid pam y daeth ef i'r fath awr. Dyma Iesu. Mae am orffen gwaith ei dad. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
mynd i barhau y bore yma i edrych yn llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Ac i ni wedi cyrraedd pennod 6 ac adnodau 12 i 20. Mae'r apostol Paul fan hyn yn ysgrifennu at yr eglwys yng Corinth. Mae wedi bod gyda nhw, mae wedi ysgrifennu un llythyr at nhw'n barod, mae nhw wedi ysgrifennu nôl, ac mae Paul yn anfon yr llythyr yma at nhw nawr. I ateb rai cwestiynau oedd ganddyn nhw, ond hefyd i ddelio gyda rai problemau amlwg oedd wedi codi yn yr eglwys, a dyna fydd dan sylw y bore yma, un o'r problemau mawr yma oedd wedi codi ben yn yr eglwys. Cyn bod ni'n darllen, na ni weddïo'n fyr. Arglwydd, i ni'n diolch am dy air. Yn diolch, dy fod ti wedi rhoi apostolion i'r eglwys, rai fel Paul, nath ysgrifennu y geiriau yma. I'r eglwys yng Corinth, ond hefyd ein mwyn ni. Ac arglwydd wrthyn ni feddwl am y geiriau hyn, wrthyn ni feddwl am beth oedd yn digwydd yng Corinth, a'r problemau o'n nhw'n gwynebu, a'r y celwyddau o'n nhw wedi dechrau credu. O arglwydd, helpa ni, neu di siarad â ni, trwy dy ysbryd glân di. Arglwydd, delia gyda'n calonau ni bore yma. Gweithia yn ein bywydau ni, os gweli di fod yn dda. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. 1 Corinthiaid, pennod 6, dechrau'n adnod 12. Mae popeth yn gyfreithlon i mi, meddwch. Ond nid yw popeth lles. Mae popeth yn gyfreithlon i mi, meddwch. Ond ni chaiff dim fy nghaethywo i. Y bwydydd i'r bol, a'r bol i'r bwydydd, meddwch. Ond fe ddefetha Dyw yn aill ar llall. Eto, nid i beteindra y mae'r corff, ond i'r arglwydd, a'r arglwydd i'r corff. Cyfododd Dyw yr arglwydd, ac fe'n cyfyd ninnau hefyd drwy ei allu. Ond i wyddwch, mae aelodau Crist yw eich cyrffchwy. A gymera fi felly aelodau Crist a'i gwneud yn aelodau petain? Dim byth. Neu o'n i wyddwch bod dyn sy'n ymlynu wrth betain yn un corff a hi. Oherwydd mae'r ysgrythur yn dweud bydd y ddau yn un cnawd. Ond y sawl sy'n ymlynu wrth yr arglwydd, mae'n un ysbryd ag ef. Ffowch oddi wrth beteindra. Pob pechod arall am na rhywun, beth bynnag ydyw, tu allan i'r corff yma. Ond mae'r sawl sydd yn peteinio yn pechu yn erbyn ei gorff ei hun. Neu o'n i wyddwch fod eich corff yn deml i'r ysbryd glân sydd ynoch. Yr hwn sydd gennych oddi wrth Dduw, ac nad yr eiddoch eich hunain mohonoch. Oherwydd prynwyd chwi am bris. Felly, gogoneddwch Dduw yn eich corff. Amen. Diolch i Dduw am ei air ei ni. A ni'n mynd i gael stori'r plant nawr.
ysgrifennu Corinthiaid? Defan, ti'n gofio? Paul. Ddechrau. Paul. Oce, meddwl am ysgol Sul nawr, iawn. Stori pwy wedi bod yn neud yn ysgol Sul? Oedd stori pwy? Mae hi'n dyn yn ddim yn siarad gyda fo. Yna. Moses. Dwi'n meddwl wrth ysbreth yna sy'n ddechrau edrych ar 10 beth. 10 gorchymyn. Oce, Elsie, wyt ti'n cofio beth mae gorchymyn yn golygu? Molly, ti'n cofio beth mae gorchymyn yn golygu? Na? Anna, wyt ti'n cofio beth mae gorchymyn yn golygu? Ie, so Elsie, gorchymyn yw rhywbeth tebyg i rheol. Okay? So mae gennym ni 10 rheol o Duw yn rhoi i Moses. Ti'n cofio rhain, Elsie? Oes rai ohonych chi yn cofio rai ohonyn nhw. Ti'n cofio rai o'r gorchymyn yn y fi wedi edrych ar y pwysau? Ti'n cofio? Na, os rhywun arall yn yr Caerdydd yn helpu fi? Dyfan? Yes, Ie, dim defnyddio enw Duw pan ni ddim bod yn defnyddio enw Duw. Ie, wir. Un arall? Enw Duw. Fathau. Osi? Dim cael diwrnod eraill? Ie. Ac oedd na un oedden ni wedi cyrraedd eto, sef gwrando ar, neu anrhyddeddu mam a dad. Okay? Anrhyddeddu mam a dad. Hwna dyn ni wedi bod yn meddwl am rhywbeth sydd wedi helpu ni deall am stori heddiw yma. Okay? Nawr, mae yna un ar y sgrin yna. Okay. Dwi eisiau chi ddychmygu, dyn ni'n mynd i fynd trwy'r llun yma, neu ddechrau fo hon, achos hwn ddim cweit y llun o'n eisiau. So dwi eisiau chi ddychmygu bod y ferch yma, iawn, yr un fan hyn, yn tynnu'r llaw mam, a mam eisiau hi gael y llaw hi, a mae hi'n dweud, na. Okay, mae mam yn dweud, dwi eisiau ti gael y llaw hi, a hi'n dweud, na. Ac yn trio redeg i ffwrdd. Ydy hi'n anrhyddeddu mam a dad yma? Na. Okay, bachgen yma fan hyn. Be mae bachgen yn neud, Molly? Ddim yn gwybod, Elsie, be mae bachgen yn neud? Torri. Ie, mae'n torri'r car. Dwi eisiau chi ddechmygu bod mam yn dweud, edrych ar ôl ydy gen ydy, ydw i'n dweud yn efo chi, edrych ar ôl ydy gen chi? Ie? Chi'n meddwl bod e'n gwrando ar rheolau mam a dad wedi rhoi? Na. Oce, ag yr un ola fyna, neu beth maen nhw'n neud fyna? Maen nhw'n gwmpa mas, maen nhw'n trio snatcho, maen nhw'n trio dyn nhw ddim yn gallu rannu'n dda iawn. Ydy, wel, dwi'n gwybod hyn, ond ydy mam a dad beth yn dweud chi trio rannu? Ie? Chi'n meddwl falle fydd y mam a dad wedi dweud wrth y bechgyn yma i trio rannu? Dyn nhw'n gwrando? Na. Oce, dwi eisiau chi feddwl rwan, sy'n rhaid chi gweithio fi, ond dwi eisiau chi feddwl, ydych chi erioed ddim wedi gwrando ar mam a dad? Chi'n gallu meddwl am un amser, Elsie, a Molly, chi ddim wedi gwrando ar mam a dad. Sy'n rhaid chi gweithio fi. Nodio os chi'n gallu meddwl. Chi'n gallu meddwl am un tro? Ne? Dwi ddim yn deg am chi, achos dwi'n gwybod yn iawn. Dwi'n gwybod yn wir. Oce, chdi pam i nodi pawb arall te. Dwi eisiau chi roi llaw chi fyny os ydych chi erioed wedi ddim gwrando ar mam a dad chi. Ydych chi ddim rhywun sydd wedi rhoi llaw fyny? Ond ydych chi gweld os ydych rhywun wedi rhoi llaw fyny? Oce, cwestiwn arall. Rhowch llaw fyny os chi wedi gwneud e mwy nag unwaith. Oce, da iawn. Beth am os chi wedi gwneud e mwy na... Chi'n meddwl am brif mawr? Chi'n meddwl am brif mawr? Oce, da ni fynd lawr trwy gofyn. 50 gwaith. Pwy, dwylo lan, pwy sydd wedi ddim gwrando ar mam a dad nhw mwy na 50 gwaith? Fi'n meddwl bod pawb yn mynd nhw fyny. Mae nhw'n loads. Okay? Does neb yn gallu gwrando bob tro, ac mae mam a dad yn gwybod. Dwi eisiau chi feddwl, os chi ddim yn gwrando ar mam a dad, ydy mam a dad yn dweud chi ddim yn gwrando ni mwy? Na? Chi ddim yn gwrando ar fi. Dwi eisiau bod yn mam i chi mwy? Does dim byd yn mynd i newid y ffaith bod ni yn rieni i chi. A mae'r un peth gyda Duw. Okay? Mae Duw yn gwybod bod ni'n methu cadw rheolau i gyd, ond does na ddim byd yn mynd i newid y ffaith bod e yn caru ni beth bynnag. Okay? Ac oedd y Corinthiaid, nôl i Paul nawr y Corinthiaid, oedd y Corinthiaid yn gwybod hynny. Oedden nhw'n gwybod bod nhw'n methu cadw rheolau, oedden nhw'n gwybod bod Duw yn caru nhw, oedden nhw wedi gofyn i Iesu iechyd nhw, ond oedden nhw'n cam yn rhy bell. Dyma nhw wedyn yn meddwl, wel, os yw'n methu wneud
beth yw'r pwynt? Dwi'n gael gwneud beth fi eisiau. Ond oedd Paul yn dweud nhw, na, dim fel ni fod i feddwl. Okay? A nawn ni fynd nôl ti cynnig yma rwan. So, achos, mae reolau mae Duw yn rhoi i ni, a reolau mae rhieni yn rhoi i chi, yn reolau da. Si'n ni feddwl, di reolau mae'n dda. So mae'r merch bach yn tynnu ffwrdd o mam. Beth sy'n digwydd os byddai hi yn rhoi i ffwrdd? Be gall digwydd? Gallu gwmpa o brifo, ie. Iawn, so mae mam yn siarad gadw hi'n saff. Okay, bachgen. Mae wedi torri'r car. Diwrnod wedyn, mae eisiau chwarae fo car. Sgan fo car? Na. Mae'n mynd i fod yn gys. Ti'n iawn? So, ydy hwnnw'n reol da? Ie? Beth am yr bechgyn fan hyn? Maen nhw'n friog. Sut maen nhw'n teimlo, chi'n meddwl? Grac, ydy bod yn grac, a bod yn flin, a bod yn dris yn dynod yn neis? Na, okay. So mae'r rhieni yn rhoi reolau da, ac bod ni'n methu gwneud y bob tro, mae yna'n beth da i drio. A mae'r un peth gyda Duw. Mae Duw yn rhoi reolau da i ni, ac bod ni'n methu gwneud e, mae Duw dal yn cael ni, ac achos yna, ni'n gallu gadw y reolau da. Okay? Chi wedi gwneud yn dda iawn. Yn ystod y bregeth, os plant bach yn fwy os chi eisiau, mae yna mynd i fod sgrin yn dweud, achos yn ystod y bregeth, mae Emyr yn mynd i fod efo 6 pwynt. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Os gennych chi pen yn eich papur, eisiau chi trio ysgrifennu beth yw'r 6 pwynt yn y lawr. Yna adnod bach na fe, os eisiau meddwl am hynny. Okay? Diolch. Ond ni ganu eto dyn gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 256 yn y llyfr yma ne. O Dduw, rho un dy ysbryd. Dy ysbryd ddaw a gres. Dy ysbryd ddaw am henaid i'r nefoedd wen y nes. Dy ysbryd sy'n goleuo, dy ysbryd sy'n bywhau. Dy ysbryd sydd yn puro, sancteiddio a dyfrhau. Nawn ni sefyll i ganu. Ond ni weddio eto. Ie, arglwydd i ni yn dod ger dy fron di yn awr. Ac yn gofyn i ti am dy ysbryd. I ni'n diolch fod yr arglwydd Iesu wedi addo yr ysbryd. Fod wedi dweud wrth ei ddisgyblion cyn iddo fe gael i frydychu, cyn iddo fe fynd i'r groes, cyn iddo fe farw a atgyfodi ac yna esgyn i'r nef, fod hyn yn beth da i ni. Oherwydd wrth iddo fe fynd ac esgyn yn ôl i'r nefoedd, y bydda fe yn anfon ei ysbryd i fod gyda ni, i fyw yno ni, i'n nerthu ni, a'n bywhau ni ac i roi ysbryd newydd yno ni, bywyd newydd i ni. Ni'n diolch am dy ysbryd di o Dduw.
Yr ysbryd yna sydd yn dod â ni i weld ein pechod. Yr ysbryd yna sy'n dod â ni i weld ffordd iachawdwriaeth yng Nghrist. Yn ni'n diolch am yr ysbryd sydd yn goleuo ein deall ni i fedru gweld yr hyn ti wedi ddweud ac i gredu dy air di. Ac arglwydd felly ni'n gofyn am yr ysbryd nawr. Ni'n gofyn, am bob un ohono ni. A bydd yr ysbryd i'n dod ac yn gweithio ono ni. Ac yn, neu'n bywhau ni ac yn dangos i ni ar arglwydd Iesu Grist, ar bywyd llawn sydd i'w gael ynddo fe. Ni'n gweddio bydd yr ysbryd yn dod ac yn ein sancteiddio ni. Dad, ni'n gwybod am yr eglwys yng Nghorinth oedd yna broblemau. Fod yna aelodau yn yr eglwys oedd wedi bod yn pechu arglwydd a wedi crwydro oddi wrth o ti ac arglwydd. Ni'n gwybod bod hynny yn wir amdano ni. Ni gyd yn barod i gorfod roi'n dwylo ni lan a cyffesu bod ni yn amherffaith. Dad, felly ni'n gweddio arna ti i ddod ac i droi ein traed ni at lwybrau cyfiawnder a daioni ac yn neud i'n helpu ni o ddydd i ddydd i dy ddilyn di. Dad, ni'n cyffesu bod ni'n wan am yna bethau yno ni, temptasiynau ac brwydre yno ni. Ni'n cyffesu bod yna rhan ohono ni sydd eisiau mynd ar ôl pethau'r byd a byw yn y ffordd i ni'n gweld yn dda, arglwydd helpa ni felly. Helpa ni weld fod yr arglwydd Iesu wedi dioddau a marw mwyn ein hachub ni ac mwyn ein newid ni. O arglwydd, gweithio arno ni nawr, ysgweli di fod yn dda. Dad, wrth i ni ddod at y ti y bore yma, ni'n cyflwyno ein byd ni i ti. Ni'n meddwl am rai o'r pethau sydd wedi bod yn y newyddion dros y dyddiau diwetha. Ni'n meddwl am y sefyllfa yn Gaza. Arglwydd yn gwybod am yr brwydro a'r cysineb sydd wedi bod yn yr ardal honno ac arglwydd sefyllfa mor gymleth a dyrys ac arglwydd mewn un ystod ni'n gwybod yr unig ateb yw i ti ymyrryd. Dad, ni'n meddwl am Afghanistan a daeargryn sydd wedi bod yn fyna ac arglwydd ni'n gweddio eto wneud i dostyrio a trigarhau. Dad, ni'n gwybod mae nid yma'r unig esiample sydd. Fod yna frwydro, fod yna trychinebau, fod yna newyn, fod yna bob math o broblemau yn gwynebu ein byd ni. Dad, ni'n troi felly ato ti. Yr unig un sy'n gallu cynnig gobaith i ni. Yn gofyn arno ti i ddod yn agos o sgweli di fod yn dda. Dad, ni'n gwybod, mae'n nid jyst achosion fel hyn sydd yn ein poeni ni. Dad, ni'n meddwl am sefyllfaoedd nes at adre. Ni'n cyflwyno Aron Thomas i ti nawr arglwydd ddamwain fi oedd yn gynt yn yr wythnos a cyflwyno teulu yna i ti nawr yn gweddio bydde di'n agos iawn. Dad, ni'n gwybod fod eraill falle hyd yn oed fan hyn yn ein plith ni, mae yna salwch, mae yna ddioddefaint. Dad, tystyria o sgweli di fod yn dda. Ni'n diolch i ti, dy fod ti wedi'n caru ni. A dy fod ti wedi ein prynu ni i ryddid
A dy fod ti wedi rhoi dy ysbryd glân i ni. Ac arglwydd ni'n gweddio nawr, dros bob un ohono ni, byddai ti'n rhoi i ni'r tangnefedd yna, yr heddwch yna, dyw'r byd ddim yn ei adnabod. Dad, bydd gyda ni nawr yn y munudau nesaf wrth i ni feddwl am geiriau ddigon heriol unwaith eto. Geiriau fydd yn ein procio ni, yn ein cydwybod. Geiriau fydd yn achosi ni chwilio ein calonau ni. Arglwydd. Arglwydd bydd yn agos. A derbyn ein mawl ni am diolch ni. Amen bod ni'n dod ac yn ymddiried yn hunan yn llwyr i ti. Yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganwn ni eto. Dwi'n mynd i ganu o Cwmpawd 2 a rhif 9. Distewch, cans mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un, ger llaw. Ac ymlaen o'n i sefyll i ganu. Trowch gyda fi i'r adnodau y ddarllenon ni yn 1 Corinthiaid penod 6, adnod 12 i 20. A fel sonies i, be mae Paul di bod yn neud yn gyffredinol mor belled yn y llythyr yw delio gyda problemau oedd ei wedi clywed amdanyn nhw yng Nghorinth. Problemau oedd e'n gwybod oedd yn gwynebu yr eglwys yng Nghorinth. Felly yn y penodau cyntaf yna, penodau 1 i 4, oedd e'n delio gyda'r y diffyg undod yn yr eglwys. Y problemau ynglyn â beth o'n nhw'n credu, ond y ffaith bod hynny'n amlygu hun yn yr ymraniadau yma o fewn yr eglwys. Yna,
Dechrau penod 5, mae di troi at enghraifft o anfoesoldeb rywiol yn yr eglwys. Oedd ddim di cael ei ddelio gyda. Yn wir, oedd yr eglwys yn ymffrostio ynddo fe. Mae Paul yn ei cywiro nhw. Mae hwnna di mynd â fe mlaen wedyn i ddelio gyda enghraifft arall lle oedd yr aelodau yn mynd â'i gilydd i gyfraith, yn siwo i gilydd dros gwahanol faterion. Mae Paul di cywiro hynny. A nawr mae'n mynd ymlaen i broblem arall. Mewn ffordd, enghraifft arall o anfoesoldeb rywiol, lle mae'n amlwg oedd rai o aelodau'r eglwys yn mynd at byteiniaid ac yn pechu yn rhywiol mewn gwahanol ffyrdd. Nawr, dyna'r cyd-destun, ac nawn ni weld, dyna lle mae'r ffocws unwaith eto yw ar yr enghraifft yma o bechod rywiol, ond fi ddim eisiau'n cyfyngu ni i hynny chwaith. Achos beth sy'n mynd i ddod drosodd, yr hyn fi'n gobeithio bydd yn amlwg yn dod drosodd fan hyn, yw'r cwestiwn yma o perthynas y Cristion gyda phechod. Ie, pechod rywiol yn arbennig fan hyn, ond nid just hynny. Beth yw'n perthynas ni fel Cristnogion, fel pobl yr arglwydd, fel pobl sydd wedi cael ein cyfiawnhau yng Nghrist, sydd wedi cael bywyd newydd a maddeuant trwy yr arglwydd Iesu, beth yw'n perthynas ni gyda phechod? Beth sy'n amlwg fan hyn yw fod y Corinthiaid wedi llyncu dau gelwydd. Okay? Ond wedi mynd i gredu dau beth o ddim yn wir. Peth cyntaf oedd hyn, bod dim ots sut mae'r Cristion yn byw nawr. Mae'r slogan yma, nawn ni ddod nôl ato fe, mae popeth yn gyfreithlon i mi. Dyna oedd y Corinthiaid yn hoffi dweud. Hynny yw, mae Iesu wedi fy achub i rhag y gyfraith. O'n i methu cadw'r gyfraith dros fi fy hun mwyn achub fy hunan. Mae Iesu wedi marw a cymryd y gosb yn fy lle i. Mae wedi ryddhau fi o'r gyfraith a'i ofynion a felly sdim ots siwr i fi'n byw o hyn allan. Mae popeth yn gyfreithlon, gai wneud beth bynnag fi moyn. Dwi ddim yn mynd i newid fy mherthynas i gyda Duw. Ond dyna, o'n nhw wedi credu celwydd arall, sef bod dim ots am y corff. Y syniad yma fod Iesu wedi delio gyda'n pechod ni a wedi'n achub ni yn ein henaid ni, mewn tu fewn, a bod y corff jyst yn rhyw fath o cragen, jyst rhyw fath o shell. Ond mae di achub ni yn ein enaid, a felly sdim ots be fi'n gwneud gyda fy nghorff. Just corff yw e, a gallai wneud beth bynnag fi eisiau gyda fe. Nawr, wrth gwrs, nid problem yng Nghorinth yn unig yw'r celwyddau yma. Mae'r un syniadau wedi codi ei pen dro ar ôl tro trwy gydol hanes yr eglwys, ac os ni'n onest, maen nhw wedi codi pen yn ein bywydau ni hefyd yn dod. Falle bod ni ddim yn geirio'r peth yn union yr un ffordd, ond faint ohono ni, os ni'n onest, sydd wedi trial cyfiawnhau y ffordd ni'n byw, neu'r pethau ni'n gwneud, y penderfyniadau ni'n gwneud, yn y ffordd yma. Sdim ots be fi'n gwneud, mae Duw yn mynd i'n ngharu. Fi wedi cael fy nghyfiawnhau, fi ddim yn gallu colli fy iachawdwriaeth, fi yn caru'r arglwydd, ond fi eisiau gwneud hyn a felly sdim ots. Mae Iesu wedi fy achub i. Un dydd, ni'n mynd i gael corff newydd yn y nefoedd, a byw yn y ddeiar newydd, a felly, ydy wir? Ydy wir yn bwysig be fi'n gwneud gyda'n nghorff i nawr? Wrth gwrs, be mae Paul eisiau'r Corinthiaid i sylweddoli. A be mae'r arglwydd eisiau ni i sylweddoli yw fod meddwl fel hynny yn gelwydd. Chi'n gweld fod yr arglwydd wedi'n hachub ni rhag
condemniad y gyfraith. Mae'r gyfraith yn dda. Mae'r gyfraith yn adlewyrchu cymeriad Duw. Mae yna rai gofynion sydd falle wedi pasio heibio oherwydd o'n nhw'n perthyn i fywyd Israel yn yr hen gyfamod yng ngwlad yr addewid, ond mae'r gyfraith ni ddim fod i symud ymlaen fel petai ufuddhau i'r arglwydd. Na, nid dyna pam mae Iesu di achub ni. Mae di achub ni i fod yn ufudd. A mae wedi'n achub ni yn gorff ac enaid. Nath Iesu ddod i'r byd nid fel ysbryd, ond fel person. Fe nath e fyw fel person cyflawn. Fe nath e ddioddau fel person cyflawn. Fe nath e farw ac atgyfodi fel person cyflawn. Corff ac enaid mwyn i ni fod yn bobl arbennig i Dduw yn gorff ac enaid. Oedd agwedd y Corinthiaid, falle yn agwedd ni, mae'n dangos bod nhw ddim wir di deall natur pechod. Bod nhw ddim di deall difrifoldeb pechod. Bod nhw ddim di deall y bywyd newydd mae Duw wedi'n galw ni iddo fe. Dyn nhw ddim di sylweddoli fod roi eich hunan i bechu yn niweidiol. Falle wnaeth e ddim arwain at Duw y Tad yn eich bwrw chi ymaith. Mae'n mynd i effeithio ar eich perthynas chi gyda'r arglwydd. Mae'n y ganlyniadau ysbrydol i'r hyn i ni'n gwneud gyda'n corff ni. A felly mae Paul fan hyn, fel mae'n hoffi gwneud, yn rhoi cyfres o ddadleuol. Nath Catrin ddweud, mae yna 6 ohonyn nhw, a fi'n mynd i drial cadw'n byr, efo'r 6 pwynt. Dwi'n pregethwyr ddim fod i gael 6 pwynt, ond fi'n torri'r reolau bore yma. 6 pwynt, gobeithio bydd nhw'n fyr, a be fi eisiau chi ddychmygu, dyma'r darlun i falle yn helpu ni bore yma. Fi eisiau chi ddychmygu gwn. Fi'n gwybod rai ohonoch chi, sa'n hoffi guns, ond dychmygwch gwn, a un o'r hen revolvers yna oedd cowboys yn dynyddio, yr 6-shooter, iawn? 6 bullet. Fel Cristnogion, ni fod i roi pechod i farwolaeth. A fan hyn, mae dyn ni 6 bwled i wneud y gwaith. Nawr, sawl bwled chi angen? Wel, mewn un ystod, chi jyst angen un yn dych chi. Mae pob un yn werthfawr, a fi'n mynd eich annog chi ddynyddio pob un sydd fan hyn, ond os chi really eisiau gwneud yn siŵr bod y job wedi cael ei wneud yn iawn, chi'n mynd i ddynyddio 6 yn dych chi. Reit, bwled rhif 1. Ni fod i ddewis y gorau. Iawn, na'r pwynt cyntaf. Ni fod i ddewis y gorau. Adnod 12. Mae popeth yn gyfreithlon i mi, meddai'r Corinthiaid. Nid yw popeth lles, meddai Paul. Oedd y Corinthiaid efo'r slogan yma, mae popeth yn gyfreithlon. Fi'n cael, fi'n gallu, dwi ddim yn ei olygu bod fi ddim yn Gristion os fi'n gwneud hyn, oedd i dadl nhw. Mae Paul yn dweud, mae hwnna jyst yn wirion. Nid yna'r ffordd mae pobl call yn meddwl. Hyd yn oed os yw'n wir, Yn hi ddweud am foment bod e'n wir, chi'n gallu gwneud beth bynnag chi moyn. Ond dwi'n ddim yn golygu fod pob peth lles. Daioni, dyw pob peth ddim cystal a'i gilydd. Mae'r pethau chi'n dewis i gwneud, dyn nhw ddim yn helpu chi. Dyn nhw ddim yn helpu'ch bywyd chi eich hun. Dyn nhw ddim yn helpu'ch berthynas chi gyda Duw. Dyn nhw ddim yn neud lles i'r eglwys chwaith. Yn cofio gofyn i mam un tro. Mam yn paratoi swper, fi'n credu oedd hi'n torri lan tatws. A nes i ofyn iddi, pan bod ni ddim yn bita tatws amrwd, yn ro?
Hynny yw, mae rai llysiau, moron, chi'n torri lan, chi'n gallu just bita fe, lot o lysiau, chi'n gallu just bita nhw fel maen nhw. Pam bod ni ddim yn gwneud hynny gyda tatws? A nath ma'n gweud, wel, cer amdani. A fe nes i. Ac oedd e'n horrible. Hynny yw, o'n i'n gallu gwneud. Ond mam di dweud, os ti eisiau, wel, go on te, cer amdano fe, ond fi erioed i gwneud ers hynny. Chymod pam? Achos mae chips cymaint gwell. Mae tatws di rostio, neu mash, neu unrhyw beth arall, cymaint gwell. A felly mae Paul yn dweud, chi'n sôn am bod pethau yn gyfreithlon i chi, wel, mae'n ffordd twp o feddwl. Y peth dylsych chi fod yn gofyn yw beth yw'r peth gorau. Be mae'r arglwydd wedi drefnu? Be mae yn dymuno? Beth yw'r peth sydd mynd i wneud lles i chi? A felly ni, nawr. Pan mae temptasiwn yn dod, a mae'n rhywbeth ni'n meddwl i'n hunan, ydw i'n gallu gwneud hwn? Fi eisiau gwneud e. Fi eisiau chi cymryd y bwlet yma. A dweud, hyd yn oed os y fi yn cael gwneud e, os yw e ddim lles, os mae nid dyma'r peth gorau, bang, sa'i moyn e. Beth arall? Ail bwynt. Ni'n rhydd. Ni'n rhydd. Paul yn mynd mlaen yr un adnod, mae popeth yn gyfreithlon i mi meddwch. Ond ni chaiff ddim fy nghaethywo i. Oedd y Corinthiaid yn meddwl bod nhw yn rhydd. Ond nhw'n meddwl mae dyna oedd rhyddid. Ond nhw'n meddwl, os i fi jyst yn gwneud beth bynnag fi moyn, beth bynnag sy'n teimlo'n dda, beth bynnag sydd yn fy mhlesio i, yna mae hwnna'n dangos bod gen i rhyw fath o ryddid. A mae Paul yn dweud, na. Na, mae'ch agwedd chi actually yn dangos bod chi yn gaeth. Achos chi'n gadael i pethau'r byd yma i'ch reoli chi. Chi'n gadael i eich teimladau chi, i'ch caethywo chi. Os allai roi rai enghreifftiau i chi. A ni'n gwybod bod hyn yn wir yn dyn ni, be mae Paul yn siarad am. Mae yna rai pethau mewn bywyd sydd yn amlwg yn caethywo person. Ni'n sôn am pobl sydd yn gaeth i gyffuriau. Ni'n sôn am bobl sydd yn gaeth i alcohol. Mae pobl yn gallu mynd yn gaeth i gamblo, neu yn gaeth i ryw, neu'n gaeth i bethau eraill. A fi'n gwybod bod y sefyllfaoedd yma'n gallu bod yn gymleth tu hwnt. Ond beth sy'n wir yn y sefyllfa yna? Ydy'r person yn rhydd? Wel, mewn ffordd maen nhw yn dyn nhw. Maen nhw'n dewis gwneud, maen nhw eisiau, maen nhw'n dymuno gwneud y pethau yma. Ac eto mae dewis gwneud yn dangos bod nhw'n gaeth. Achos mae'r pethau yma yn ddieithriad yn arwain at boen, ac at dinistyr, ac at bywydau yn mynd ar chwal. Mae Paul yn dweud i'r Cristion, gwir ryddid yw ddim gwneud just beth bynnag ni'n meddwl sydd yn mynd i deimlo yn dda. Na, mae Paul yn dweud, sa'n mynd i adlu unrhyw beth fy nghaethywo i. Na, meddwl Paul, ni yn rhydd nawr i Grist. Mae Crist wedi'n gosod ni yn rhydd, na ni ddod nôl at hyn mewn ychydig, ond mae'r pŵer gennych chi i ddweud na. Fel Cristion, os oes yna lwybr i chi yn cael eich temptio i fynd lawr, chi ddim gorfod. Dwi ddim yn anorfod, dwi ddim yn inevitable. Hyd yn oed os chi wedi pechu fel na o'r blaen. Peidiwch meddwl, dyma fe, mae'n man i fi jyst gwynebu'r ffaith, dyma sy'n mynd i... Na.
ni chaiff dim fy nghaethiwau. A felly pan mae'r temtasiwn yna yn dod, fi eisiau chi cymryd y bwled yma nawr a fi eisiau chi roi pechod i farwolaeth. Sdim byd yn mynd i fy nghaethiwo i. Pwynt rhif 3. Ni yn fwy na'n chwantau. Ni'n fwy na'n chwantau. Dwchwch ar adnod 13. Y bwydydd i'r bol, a'r bol i'r bwydydd, meddwch. Ond fe ddifetha Duw yn naill a'r llall. Eto nid i beteindra mae'r corff, ond i'r arglwydd. A'r arglwydd i'r corff. Rhyw fath o slogan arall oedd gan y Corinthiaid oedd hyn. Mae Duw wedi'n creu ni fel pobl, mae wedi rhoi corff i ni, ac mae yna anghenion gan y corff. Mae yna chwantau gan y corff. Mae gen i fol. Bob nawr ac yn y man, mae'r bol yna yn dechrau rymblan. Mae'n dangos bod fi eisiau bwyd. Mae Duw wedi roi'r bol i fi, mae Duw wedi roi'r bwyd i fi, a felly'r peth fi fod i wneud yw cymryd y bwyd a roi yn fy mol. A felly, os yw Duw wedi rhoi chwantau eraill i ni, os yw wedi rhoi deheuad i ddefnyddio fy nghorff i mewn rhyw ffordd arall penodol, mae hynny fel petai'n arwydd mae Duw eisiau fi ddefnyddio'r corff fel yna. Mae Duw eisiau i fi i satisfio yr hyn i fi yn ei ddymuno. Just corff yw e. Just bol, just bwyd. Just rhyw, just beth bynnag. Mae Paul yn dweud na. Na, dyw'r ddadl yna ddim yn gweithio. Dwi ddim yn gweithio am sawl reswm ydy e. Hynny yw, oedd hyd yn oed y slogan ddim wir yn gwneud synwyr ydy e. Y bol i'r bwydydd, bwydydd i'r bol. Mae rai bwydydd gallu gwneud chi'n sic. Yndyn nhw? Gormod o bwdyn, dagydd gi. Hynny yw, os chi'n cael hyd yn oed gormod o rhywbeth da, os chi'n camddefnyddio rhywbeth da, mae Duw wedi roi, mae'n gallu gwneud chi'n sawl. Ond be mae Paul yn dweud fan hyn yw, chi'n meddwl am y peth yn y ffordd wrong. Hynny yw, Dyw just y ffaith bod Duw wedi rhoi bol a bwydydd ac un math o chwantau ddim yn golygu bod chi gallu just mynd a gwneud siwr bynnag chi eisiau gyda'ch bywyd chi. Mae rai pethau sydd dros dro am y bywyd yma, ond mae'ch corff chi a'ch perthynas chi gyda'r arglwydd, mae am byth. Mae Paul yn rhoi slogan nôl iddyn nhw. Nid i beteindra mae'r corff, ond i'r arglwydd. A'r arglwydd i'r corff. Mae dy gorff di yn rodd gan Dduw. A felly, mae'r hyn i ti'n gwneud gyda dy gorff di yn bwysig. Mae Iesu wedi dod a wedi cymryd cnawd. Mae wedi dod yn berson, wedi dod yn un ohono ni, mae wedi cael ei demtio am hob ffordd. Mae'n gallu cyd yn deimlo gyda chi yn eich gwendid ac yn eich temtasiwn chi. Mae wedi cadw ei hun er eich mwyn chi. A ni nawr angen cadw ein hunain iddo fe. Ni'n fwy na'n chwantau. Ond meddwl y Corinthiaid mewn un ystyr, ddim yn ei gosod nhw ar wahân i'r anifeiliaid, oedd e? Bwyd i'r bol a'r bol i'r bwydydd. Hynny yw, dyna sy'n mae ni fel y meddwl, ynddo fe? Neu robot, jyst gwnewch beth bynnag chi'n teimlo chi wedi fod i'w wneud. Na, chi'n fwy na hyn. Ni'n bobl sydd wedi'n creu ar lun a delw Duw, a felly pan mae'r temtasiwn yn dod, mae eisiau chi gymryd y bwled yma nawr a roi pechod i farwolaeth. Nid beth i fi'n deheu amdano fe sy'n bwysig, ond yr arglwydd.
Pwynt nesaf. Ni'n un gyda Christ. Ni'n un gyda Christ. Drych ar adnodau 14 ymlaen. Cyfododd Duw yr arglwydd, ac fe'n cyfyd ninnau hefyd drwy ei allu. Ond i wyddwch mae aelodau Crist yw eich cyrchwi. Ac ymera fi felly aelodau Crist a'i gwneud yn aelodau petai, dim byth. Neu ond i wyddwch fod dyn sy'n ymlynu wrth betain yn un corff a hi. Oherwydd mae'r ysgrythyr yn dweud bydd y ddau yn un cnawd. Ond y sawl sy'n ymlynu wrth yr arglwydd mae'n un ysbryd ag ef. Ffowch oddi wrth beteindra. Pob pechod arall am na rhywun beth bynnag ydyw tu allan i'r corff yma, ond mae'r sawl sydd yn peteinio yn pechu yn erbyn ei gorff ei hun. Dadl pob yn hyn yw hyn. Mae'r Cristion yn un gyda Christ. Ni wedi ein uno gyda fe trwy ffydd. Ni wedi ein uno gyda fe yn ei atgyfodiad. Mae Christ wedi cyfodi ac felly codi wnawn ni hefyd. A felly mae'ch corff chi yn aelod, yn rhan o gorff Christ. A beth chi'n mynd i wneud gyda hynny? Os yw'ch corff chi yn rhan o gorff yr arglwydd Iesu Grist, beth chi'n mynd i wneud? Beth sy'n digwydd pan ni'n pechu? Beth sy'n digwydd pan ni'n rhoi fewn i'n nwydau, yn arbennig fan hyn ein chwantau rywiol? Wel, ni'n gwadu pwy ydyn ni. Ni'n gwneud niwed ysbrydol a'n hunan. Beth ni'n gwneud mewn ffordd yw ni'n cysylltu'n hunan gyda rhyw beth neu rhyw un arall. Dyna pam mae mor ddifrifol. Dyna pam mae Paul yn rhoi ffocws penodol iddo fe. Mae bod yn un â Christ, a wedyn mynd a gwneud eich hunan yn un gyda rhywun arall, mae fersiwn ysbrydol o torri'ch braich chi off. Chi'n gwneud niwed â chi eich hunan. Ac wrth gwrs, a fi eisiau pwysleisio hyn, nid pechod rywiol yw'r unig broblem i ni'n gwynebu. Ni'n cael ein temtio mewn pob math o ffyrdd. A mae'r unig gwyddor yn sefyll fan hyn. Mae'r Beibl yn disgrifio pechod fel anffyddlondeb i Dduw. Pob pechod yn anffyddlondeb yn erbyn yr arglwydd. Yn cymryd yr hyn sydd yn un â Christ ac yn cysylltu e gyda rhywbeth arall. Dyma pwy ydych chi nawr. Os chi'n Gristion, chi wedi cael eich uno, mae'ch ysbryd chi yn un â Christ, a fe sy'n berchen chi gorff ac enaid. Peidiwch mynd a roi eich hunan i neb arall. Pan mae'r temtasiwn yn dod, cymrwch y bwled yma a rowch pechod i farwolaeth. Pwynt 5. Bwled arall. Ni yn deml i'r ysbryd glân. Ni'n deml i'r ysbryd glân. Adnod 19. Mae Paul yn disgwyl bod nhw'n gwybod y pethau yma. Ond i wyddwch fod eich corff yn deml i'r ysbryd glân sydd ynoch. Yr hwn sydd gennych oddi wrth yw, ac nad yr eiddoch eich hunain mohonoch. Gwirionedd rhyfeddol arall am y Cristion. Chi ddim jyst yn un â Christ, ond mae ysbryd glân Duw ei hun yn trigo ynoch chi. Mae Duw wedi rhoi ei ysbryd i chi. A felly chi yn deml.
Mae Paul wedi defnyddio'r darlun, mae'n barod falle bydd rai o'ch chi'n cofio, nôl ym Mhennod 3. Mae wedi defnyddio y demo fel darlun ar gyfer yr eglwys gyfan. Bod ni gyd, fel brics yn y demo, ni gyd yma yn drigfan i'r ysbryd glan. Mae hynny'n wir, mae hynny'n bwysig. Ond fan hyn mae Paul a petai jyst yn mynd y cam pellach yna'n dweud, ond os yw'r ysbryd glan yno ti, os yw'n byw yno ti, ti'n sylweddoli pwy wyt ti, neu beth wyt ti? Ti yn demo i'r ysbryd glan. Ti yn fan cyfarfod rhwng Duw a dyn. Nawr, mae perygl mynd â hynny'n rhy bell. Falle fel cymdeithas yn y gorllewin i wedi pwysleisio hyn gormod. Na gyd fi angen yw, fi fy hun a Duw. Mae'r ysbryd glan yno fi, sai angen neb arall. Na. Na, peidiwch yn hofio beth oedd Paul ddweud cynt. Ni'n demo, fi'n demo, ond ni gyd gyda'n gilydd yn demo. Ni angen ein gilydd. Ond y pwynt yw hyn, os yw'r ysbryd glan yno chi, os mae pwy wyt ti nawr yw teml i Dduw ei hun, sut gallwch chi ystyried dynyddio'r deml yna mwyn drygioni? Sut gallwch chi amharchu lle mae Duw ei hun wedi dod i fyw? Ond mae cwmni yn beth pwysig iawn wrth i ni frwydro pechod. Sa'n gwybod amdano chi, mae'n tipyn anoddach i bechu pan mae rhywun arall gyda chi. Mae ffrind â chi, neu eich rhieni chi falle. Chi'n cofio weithiau pan o'ch chi'n cael eich dal yn gwneud rhywbeth pan o'ch chi'n blentyn a rhywun yn dweud, be bydd y mam yn meddwl, neu be bydd y dad yn meddwl o hyn? Achos byddwch chi ddim wedi gwneud os oedd mam neu dad yna, byddwch chi? Byddwch chi wedi ymddwyn yn wahanol os o'ch chi'n gwybod bod rhywun yno'n gwylio chi yn gwneud y peth yna. A mae Paul yn dweud fan hyn, mae yna un gyda chi. Yn wir, mae e yno chi. A mae e wastad gyda chi, mae e wastad yno chi, a mae'n gweld. A chi ddim eisiau amharchu, ydych chi? Chi ddim eisiau drysau fe, ydych chi? Sut gallwch chi feddwl dynyddio'ch corff chi? Y corff mae Duw wedi bendithio mewn ffordd mor y feddwl mwyn drygioni. Bwled arall, cymrwch pan mae pechod yn dod a chi'n cael eich temtio i wneud rhywbeth. Cofiwch, mae'r ysbryd glan gen i, mae'r ysbryd glan yno fi, a fi ddim yn mynd i ddefnyddio y demo hon mwyn drygioni. Seithwch, rowch pechod i farwoledd. Gyda mae'n un bwled ola. Un pwynt ola. Ni wedi ein prynu am bris. Ni wedi ein prynu am bris. Adnod 20. Oherwydd prynwyd chwi am bris. Felly gogoneddwch Dduw yn eich corff. Mae Paul wedi cyffwrdd ar hyn yn barod yn dod. Ni wedi clywed am y ffaith bod ni yn rhydd. Ond mae'n dod nôl iddo fe fan hyn, sut ydyn ni'n rhydd? Pam bod ni ddim yn geithio'n mwyach? Sut mae'r holl bethau eraill yma wedi dod yn wir i ni? Sut i ni wedi dod yn un gyda Christ? Sut mae'r ysbryd glân wedi cael ei roi i ni? Wel, achos bod yna pris wedi cael ei dalu. Beth yw'r pris? Ond wrth gwrs, y pris yw bywyd yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Ar y groes, wrth ddioddau, wrth gymryd cosb ein pechod arno fe ei hun, wrth gymryd dicder Duw at bechod, oedd Iesu Grist yn talu pris. Oedd ei waed gwerthfawr yn cael i dywallt, oedd ei fywyd gwerthfawr yn cael ei roi mwyn ein prynu ni.
Sut felly gallwn ni gymryd pechod yn ysgafn? Os mae dyma nath ei gostio iddo fe i'n gosod ni'n rhydd, os mae dyma nath ei gostio i ni brofi maddeuant, pam bydden ni eisiau mynd nôl i bechu? Pam bydden ni eisiau parhau i bechu? Mae Crist i marw mwyn i ni gael byw. Mae Crist i dod yn bechod mwyn i ni cael byw yn gyfiawn. Neu trio meddwl am darlun i gyfleu hyn. Darlun digon gwan. Dychmygwch bod chi'n cymryd eich plant chi allan o'r ysgol i fynd ar wyliau. Rai o'r athrawon ddim yn hoffi'r darlun yma. Chi'n cymryd nhw o gaethiwed ysgol. A chi'n mynd â nhw i'r maes awyr, a chi'n mynd ar yr awyren, a chi'n mynd i trip of a lifetime i Disneyland, Florida. A chi'n ei talu i gael popeth. Maen nhw'n VIP ticket, a chi'n mynd i fewn, a chi'n edrych rownd, lle maen nhw wedi mynd nawr, a maen nhw'n eistedd ar fainc yn gwneud i sums mathemateg nhw. Fi'n gwybod mae rai o'ch chi'n hoffi mat. I fi, bydda hwnna'n bonkers. Beth ys i'n gwneud? Ti wedi cael dy ryddhau o hwnna, a ni wedi gwario ffortiwn i ddod mas fan hyn, a dyna ti eisiau gwneud? Nawr fel fi'n gweud, darlun gwael yma, dy ddim yn gweithio'n iawn, ond chi'n deall y pwynt. Meddyliwch beth mae Crist wedi gwneud nawr. Y pris mae wedi i dalu mwyn i'n ryddhau ni o gaethiwed pechod, a chi eisiau mynd nôl ato fe? Dyna chi eisiau gwneud a'ch amser chi ar y ddaear yma? Mae'n bonkers. Nawr cymrwch y bwled yma. A rowch pechod i farwolaeth. Gogoneddwch Dduw yn eich corff, medde Paul. Gogoneddwch Dduw. Nid eich hunan. A gwnewch hynny yn eich corff, medde Paul. Pan mae pechod yn dod, mae'n mynd i ddod. Pan mae temptasiynau yn dod, mae'n mynd i ddod. Seithwch. Bang, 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 bang. Seithwch, rowch i farwolaeth y pechod yma. Gogoneddwch Dduw yn eich corff mwyn ei enw. Amen. Amen. Ganon ni emyn i orffen. Rhif 39 yn yr atodiad. O Grist fy nerth am nawdd, yng nghymorth hawdd ei gael. Mewn hyder mi ddof at ti grandawr gweddi'r gwael. Disgwyliaf wrth dy borth am gymorth yn ddifedd. I allu gwneithir yn ddilys dewyllus ym mhob peth. Ac ymlaen. Nawr ni sefyll i ganu.
yn ei weddio arglwydd. Helpa ni felly i fyfyrio ar y pethau hyn, i gofio yr holl pethau yma, ac i i'w defnyddio nhw wrth i ni frwydro yn erbyn pechod a sgwelid i fod yn dda. Nawr gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fyddo gyda ni ôl, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.